Матвей Тугбаевлы 4 арес. Бачкеево гуртысь нылпи садэ огъёзъёсыныз адӟиськыны гинэ вуылэм, пияшлы татын инты ӧвӧл. Мы как родились, сразу написали заявление, но так как у нас была возможность сидеть дома, есть с кем сидеть, мы до 4 лет сидели. Но пияшлы аресэзлы луыса анаез но песянаез гинэ тырмыт ӧвӧл ни, эшъёсыныз но кусыпъёс кылдытыны дышетсконо, школае мыныны дасяськоно. Одно ик нылпи садэ путёвка кулэ. Али ветло 16 пинал, чередын сыло 21 пинал. 21 пинал пӧлысь тросэз али песянай-песятайёсынызы доразы пуко. Вань туж зол шугъяськись семьяос но. Пиналзэс кельтыны нокинэн, нош ужаны потоно. Мынам эшъёсы ужаны ӧз потысалзы ке, ужтэк кыльысалзы. Югдур матысь дыре воштӥськыны кулэ. Бачкеевоын 20 пиналлы ватсаса группа кылдытыны чакламын. Нылпи сад школа юртын интыяськемын. Та дырлы дышетсконын тодон-валан люкась нылъёс но пиос кулэсмемын. 100 пиналлы чаклам школае 28 мурт гинэ ветлэ. Солы луыса покчиослы ватсаса инты висъязы. Строительёс ужаны кутскизы сентябре, соос ужзэс быдтозы декабре, выль пиналъёсты кутомы январе. Ватсаса группаос кылдытыны чакламын на Игра ёросысь эшшо куинь гуртъёсысь нылпи садъёсын. Выль юрт возьмало Кушъя гуртын но Игра посёлокын. Та воштӥськонъёслы луыса 1180 пиналъёс пӧлысь 320-ез покчиос нылпи садэ ветлыны кутскозы. Нылпи садэ ӧсъёс ворсамын уз луэ мукетъёсызлы но. Мы сейчас такую форму применяем, как группа кратковременного пребывания детишек, для того, чтобы проходила социализация детей. То есть они не на полный день приходят в действующие группы по договору с родителями и, значит, посещают занятия, прогулки, и потом их родители забирают. Вот эту форму применяем. А там, где нет совершенно детских садов, там у нас по договору работают педагоги школ. Бачкеево нылпи садын 20 покчиослы усьтоно группае гуртысьтызы укмыс пинал мыноз. Мукетъёсыз люкаськозы эшшо кык бускель гуртъёсысь. Анай-атайёссы нылпиосыз татчы вайылыны соглаш луизы Игра посёлокысь но. Озьы бере, выль группа буш уз луы. Выль арлэн кутсконаз ини шумпотоз пиналъёсты но, соослэсь анай-атайёссэс но. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.